On aurait préféré ne pas être là, mais ça fait plaisir de vous voir aussi nombreux. Avec Gwen, on va vous lire le communiqué du Syndicat national des journalistes en deux langues. Brezhoneg evel-just vo lâret ar gereg sindikad pennañ ar gazetennerien met n'on ket hon-un hag ar re zo kalzik a gazetennerien a zo harzet a labour gante ivez e ba radioioù e brezhoneg met ivez ba France 3 ha tud all mersi evit dezhe evit dont bout dont da heuliañ ac'hanomp. Faisons bloc pour soutenir Morgane, menacée jusqu'à son domicile. Malgré les discours lénifiants des autorités, enquêter sur l'agroalimentaire en 2021 en Bretagne, c'est s'exposer à des représailles qui n'ont pas grand-chose à envier aux méthodes des organisations criminelles. Setu prim ar bolitikourien hag ar c'halloujoù publik oc'h embann e harpont ar gwir da gazetenniñ, sañset, e Breizh, er vro e 2021. Enklask war an agro-industriezh war vro a zo diaes deomp-ni kazetennerien. Ken diaes hag e c'hellomp-ni bout lakaet dindan gwask, gourdrouzet ha taget gant doareoù par diouzh doareoù mafia. De nouveau, le Syndicat national des journalistes, première organisation de la profession, dénonce avec force les atteintes portées à Morgane dans l'exercice de sa profession, comme toutes celles portées à la liberté de la presse. Le SNJ met en garde les pouvoirs publics qui feraient l'objet de complaisance face à ces agissements. Hervé Jodare, ni sindikad broadel ar gazetennerien, a embannomp sklaer n'hell ket bout digemeret pezh zo bet graet da Vorgan Large ha da Rial a vez taget 'blam d'o labour kazetenniñ. Ha deomp-ni da lâret bremañ d'ar c'halloujoù publik ha d'ar bolitikerien, diwallit 'ta rak ne laoskimp ket ac'hanoc'h bout re glouar gant seurt tagadennoù feuls. L'information est un bien public aliénable ni à une catégorie socio-professionnelle, ni à un territoire, ni aux intérêts individuels. N'eo ket perennet ar c'heleier gant lobioù. Ur vad foran eo ar c'heloù ha n'eus ket da vout moustret pe mouget gant n'eus forzh pehini 'vefe. Pour s'opposer à un retour à ces féodalités, le SNJ va saisir la justice et appelle toute la profession à manifester son soutien à Morgane et Radio Kreiz Breizh, par le biais notamment de ce rassemblement. Setu 'blam d'an aergelc'h a za da vrein 'ba Breizh er vro emañ ar gevredigezh da vat o vont war-gil war tout an, tout an danvezioù-se. Ha setu 'blam da se ni kazetennerien ar SNJ ganeomp-ni 'vo kaset an afer betek al lez-vern. Setu mersi bras deoc'h holl, n'hellomp ket gouzomp muioc'h re zo re, ha trugarez d'an holl implijidi kazetennerien ha tout an dud a zo deuet da skoazellañ ac'hanomp. Ha digarezit ivez rak eo bet lakaet ar kemeret ar gaoz gant kalzik a baotred, tamm graet war prim an traoù e vo gwelloc'h an traoù all. Je rajouterai un, un mot euh, personnel entre guillemets, on va dire hors, hors SNJ, mais en janvier, euh, nous nous étions réunis à Guingamp déjà pour soutenir euh, Inès Léraud et Morgane. C'était au moment du, du procès abandonné par euh, Chéritel contre euh, Inès. Et à ce moment-là, nous avions pris euh, la parole pour euh, annoncer une initiative de journalistes bretons. Cette initiative, elle a maintenant euh, pris corps. Elle s'appelle Splan, S-P-L-A-2-N, point d'exclamation, première ONG d'enquête journalistique en Bretagne. Et avec Gwen et Morgane et d'autres journalistes ici présents, nous en sommes les membres fondateurs. Merci d'avoir Morgane. Ah, merci de rôle. Merci à tout le monde.